Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih nziaauc nyei gieh ndeic oc. Liuz ih zanc naaiv hmuangx deix aqv, hnangv mong lengh nyei ziangh hoc aqv. Liuz wuov huaav bung lungh, ih zanc mbuo buatc jienv wuov huaav bung lungh naaiv ninh duih mbiungc. Liuz hnoi baav naaic mbuo buatc jiex hungh hinc nyei. Ih hnoi hitv dangh mbuo mingh mangc gaax, mbuo mangc gaax maaih jiex hungh hinc nyei fai oc. Gan jienv daaih oc, dangh mbuo mangc gaax. Mbuo gaeqv dangh biouv liuz mangc gaax, lungh duih mbiungc huaav bung zorng nor, ninh haih mangc duqv buatc jiex hungh nyei, jiex hungh hinc oc. Wuov janx heuc, janx-taiv heuc ลุงกินน้ำ nor wuov. Liuz mbuo mienh bung naaiv mbuo heuc hinc jiex hungh nor. Hitv dangh mbuo mingh mangc gaax, ih hnoi mbuo duqv buatc nyei fai mv duqv buatc oc. Gan jienv daaih oc. Yie gaeqv gieh, gieh naaiv, hnangv naaiv oc. Yie gaeqv nyungc gieh, gieh dorn, lomh naaiv, lomh naaiv nor mbuo gaeqv. Ih zanc mbuo buatc jienv wuov huaav lingh wuov naaic cie oc. Cie ninh wuov baah ndau, baah lingh nyei ndau daaih zuangx mbiauh. Ih zanc mv bung naaiv lungh duih mbiungc aqv oc, mv huaav bung lungh naaiv. Liuz mv huaav bung mv gaengh duih. Hitv dangh mbuo mangc gaax, mbuo duqv buatc jiex hungh nyei fai oc. Gan jienv daaih oc. Naaiv yie zuqc gan gaeqv gieh, mv zeiz nor hitv dangh lungh duih mbiungc gaeqv mv hingh aqv. Hnangv nor naaiv mv benx aqv oc, naaiv gox aqv, mbuo zuqc gaeqv guangc. Wuov huaav bung lungh, huaav bung. Ih zanc naaiv mbuo buatc deix dien nor. Ni yiem norm dorngx naaiv, mbuo buatc deix dien nor, hinc deix dien nor, hinc mv gaengh camv. Wuov cie ziouc se taic jienv ndau, baah jienv ndau nyei. Liuz mbuo buatc deix dien jiex hungh, jiex hungh hinc deix dien wuov norm dorngx. Mbuo zuqc gaanv gaeqv gieh ndaangc. Wuov huaav bung gieqv jienv daaih aqv. Lungh gieqv jienv daaih aqv, moc gieqv jienv. Mv bung yaac gieqv, wuov huaav bung yaac gieqv. Liuz ih zanc naaiv cuotv jienv nyutc nyei mv bung aac, mv gaengh duih. Yie zuqc gaanv gaeqv gieh ndaangc aqv oc. Naaiv yie gaeqv duqv yie mbuoqc gieh. Liuz, nyei ndeic maaih juqv liouz. Yie gaeqv duqv buo liouz nyei aqv. Aengx zengc buo liouz mv gaengh gaeqv. Ih zanc wuov huaav lungh gieqv daaih aqv. Lungh aav lamh duih mbiungc aqv. Aengx zuqc aengx gaanv mingh gaeqv aqv. Hitv deix dangh mbuo mangc gaax, mbuo buatc jiex hungh hinc nyei fai. Gan jienv daaih oc. Dangh mbuo mingh mangc. Mbuo zuqc gaanv gaeqv, hitv dangh lungh duih mbiungc nor mbuo gaeqv mv ziangx, mbuo gaeqv mv ziangx aqv. Ih zanc mbuo buatc jienv wuov huaav norm dorngx naaic ninh duih jienv mbiungc nyei. Aengx taux wuov huaav norm dorngx mv baac duih jienv mbiungc nyei. Ih zanc yie yiem naaiv, ziouc se maaih jienv nyutc nyei, nyutc jorm gorx. Oix zuqc gaanv gaeqv ndaangc hnangv. Hitv dangh gaeqv mv hingh, mbiungc taux. Hnangv nor. Gorngv hnangv ninh gox hnangv naaiv nor, mbuo zuqc gaeqv guangc. Gorngv mbuo mv gaeqv guangc nor, ninh yiem jienv ndiangx nor, ninh mv haih cuotv siang. Gorngv mbuo gaeqv guangc mingh nor, gieh ninh aengx cuotv siang, aengx cuotv gauh camv. Lomh naaiv hnangv mbuo nongc aqv. Mbuo nongc gaeqv lomh naaiv hnangv. Hnangv naaic ndaangc deix yie gaeqv dangh gieh. Hitv dangh mbuo mangc gaax, Maaih jiex hungh hinc nyei fai? Ih zanc mbuo buatc jienv wuov huaav ngaanc zorng naaic duih mbiungc i norm dorngx oc. Duih norm dorngx aengx taux wuov huaav norm dorngx. Wuov huaav norm dorngx naaic mbuo buatc maaih deix dien nor, jiex hungh hinc deix dien nor. Naaiv mbuo mangc yiem go nyei mangc mingh naaic, norm dorngx naaiv benx miuc oc. Benx miuc. Wuov Janx-Taiv heuc วัด nor wuov. Cie zoux se taaix jienv lingh mv gaengh ziangx. Baaux lingh mv gaengh ziangx. Naaiv cie, naaiv cie zoux se zoux jienv gong nyei. Ih zanc naaiv mbuo buatc jiex hungh aqv oc, jiex hungh hinc aqv. Nziaaux yaac hlo jienv daaih aqv. Ih zanc naaiv nziaaux hlo haic oc. Hnangv jaax mbiungc lamh taux nor. Jiex hungh yaac hinc duqv nzueic gorx. Yie buatc hnangv jaax maaih i diuh nor, i diuh jiex hungh. Mangc ga'naaiv jiex hungh hinc nzueic gorx. Ih zanc naaiv i diuh oc, i diuh jiex hungh. Naaiv jiex hungh hinc daaih i diuh oc. Nzueic gorx. Nziaaux yaac hlo hnangv jaax mbiungc aav lamh taux aqv nor. Naaiv mbiungc taux loh. Yie oix zuqc gaanv nzuonx aqv. Lungh yietc duih mbiungc, nziaaux yaac hlo. Nzuonx taux biauv daaih mv baac buatc jiex hungh nyei oc. Nzueic gorx, mv baac mangc duqv buatc nyei. Ih hnoi naaiv da'gaeqv lai-jaaix oc. Mv baac maaih jiex hungh, hinc jiex hungh nzueic gorx. Ih zanc naaiv aengx ganh nzong ndeic. Mv bung naaiv gieh, zuangx gieh. Liuz mv bung naaiv zuangx biou lorngh taux lai-jaaix. Ih hnoi da'gaeqv lai-jaaix, mv baac maaih jienv jiex hungh hinc jienv nyei. Mangc ga'naaiv nzueic gorx. Ih zanc naaiv yie yiem ndeic naaiv buatc jiex hungh paaiv hnoi oc. Gorngv maaih lungh duih mbiungc nor, mbuo duqv buatc jiex hungh hinc paaiv hnoi. Ih hnoi naaiv mv baac nzueic gorx, yie nqaapv daaih bun mienh muoz muoz-doic mangc. Ih zanc naaiv, naaiv lai-jaaix oc, gaatv lai-jaaix. Liuz naaiv biou lorngh, biou lorngh nyei ndiangx hnangv nor. Naaiv biou lorngh nyei ndiangx. Nzueic gorx, ih hnoi naaiv mv baac. Liuz norm clip naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Liuz mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง. Haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc oc. Ih hnoi naaiv yie laengz zingh camv.